shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. 2025 ning, May shata 13, wut tsa rum hpang 1:17 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na nngai. Sinna ginwang ginjaw masat lahkawng dap ba daju, masat ya 1, 2025 Auk Lai akawng hte revenue wunkat yu hpawng lamang hpe May shata 13 ya jahpawt hkying 8 AM aten hta Hpun Dung Zup Gawknu kaw galaw la lu sai re. Wunkat yu sai jawng ma ni hpe mungdan a galaw shapraw ai arung arai mahkra a ntsa la ging ai ahkun hkan se ni hpe sha arang shatai nna, mungdan gawgap lam hte mung shawa akyu ara hpe gun hpai sa wa ga, tinang chye da ai akawng hpaji ni hpe tinang ang ai magam bungli shara hta myit dingman ai hte akyu jashawn lu hkra shakut ra ai nga nna, Sinna ginwang ginjaw up hkang du salang kaba Muwun Mung Wang La kaw nna hpaji jaw tsatsam mungga tsun ai. Wunkat yu hpawng hpe Sinna ginwang ginjaw sutgan dap kawn lit la woi awn galaw ai rai nna, lai wa sai March shata 13 ya shani kaw nna sharin hpang ai hte, ninghtoi 64 ya tup sharin ai re. Ginwang shagu na magam gun ni sa du sharin hkam la sai hte, akawng hte revenue wunkat jawng ma ni hpe ut jaw ai lam, ninghtawn jawng ma ni hpe shagrau lamat jaw ai lam ni mung galaw ai re. Wunkat yu sai jawng ma yawng marai 122 hte wunkat yu hpawng hta magam dap shagu na magam gun kaji kaba hte amyu shayi ni, hpung woi sara ni, wunkat yu sai jawng ma yawng marai 186 sa du ai hte galaw la lu sai lam, shi sawk Sinna shi shiga jaw da ai re. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw laksan, Htangmu Hkung ginra, Hpinlaw mare, Hpinlaw mahkrai nnan hpaw hpawng hpe, May shata 13 ya shani, hkying 11 aten hta galaw la lu sai re. Hpawng hta Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw party komiti amu madu salang kaba Labau Bawm Ying hte rau magam dap makan dap shagu na salang ni, mare masha ni shanglawm rai nhtawm, lam mahkrai gawgap makan dap matsun du du kaba Marip Laja hte Rewen Gaw Yawm Yawki kawn mahkrai nnan kaw mungchying mungshawa ni angwi apyaw hte hkawm sa lu na matu manggala ai hte akyu hpyi ap nhtawm, ret sumri di nna mahkrai ap ya hkap la ai lam ni mung galaw la lu sai re. Ya na zawn, mahkrai nnan bai gawgap ai lam gaw, lai wa sai, aten sung lang ai mahkrai dingsa gaw, 2024 Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw nna, tinang a ginra hpe makawp maga lu na matu, gap gasat wa ai hpe n ra sharawng ai majaw, Myen hpyen gumshem dap, Pyithu Sit hpyen hpung ni, bawm hte kapaw jahten kau ai re. Dai majaw, Hpinlaw mahkrai hpe, ginjaw a matsun kata, Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, lam mahkrai gawgap makan dap kaw nna, tatut woi awn ai hte, 2025 ning, February praw kaw nna gawgap hpang nhtawm, May shata hta galaw ngut kre la lu sai re. Ndai mahkrai gaw, Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw kata, magam gun ni sha n-ga, mung shawa law law, hkawm sa hkawm wa galaw ai hta, grai ahkyak ai mahkrai langai re. Yinam aten ga kaba yang, hkrun lam grai yak hkak ai majaw, ya na zawn lam mahkrai nnan hpe hkyak hkyak galaw shajin ai re lam, mahkrai gawgap makan dap matsun du, du kaba Marip Laja ya na zawn tsun ai. Bai na ya mahkrai ndai gaw, anhte mahkrai ndai nan n galaw dat n bai ai. Ya na zawn e lanam pyi galai n shang ai ten, marang hti mi htu yang hka ndai kaba mat ai. Mawdaw n nga, singke n nga, yawng n mai lai mat ai. Mahkrai ndai gaw ndai lam a matu n galaw n mai ra nga ai. Dai rai majaw, mahkrai ndai hpe nambat langai, ningshawng shaw nna, jaw na me e galaw sa wa ai rai ga ai. Hpinlaw mahkrai gaw, Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, laksan, Htangmaw Hkung ginra, Hpimaw, Kangfang hte, Chikgaw mare, Nuzung Bau mare ni hte, kaga mare law law hpe matut da ai mahkrai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. 2023, 2024 hpaji ladaw hta, shara hpaji, takasu, MEd jawng ngut sai jawng ma ni hpe, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, jawng yu hpawng hpe n lu galaw ai rai nna, Jai ni, 2025 ning, May shata 13 ya shani she, Jawng Yu Hpawng hpe Mai Za Yang muklum kaw galaw ai re lam chye lu ai. 2023, 2024 hpaji ladaw kaw, Jawng Yu sai jawng ma yawng, marai 236 hpe, Jawng Yu lengmat jaw ai hte zammau shagrau ya ai re lam chye lu ai. Dai ni zammau shagrau hkam la sai shayi shadang sha ni yawng, hpaji lam hte lawt lu lam hte ngu ai hte maren, hpaji hte sha dip da ai kaw nna lawt lu na re ngu ai myit let, atsam htum shakut sa wa ga nga nna, MIED jawng up sara num kaba Lasang Htu Hkawng kawn hpaji jaw tsatsam mungga hta tsun ai. MIED jawng hta madung sharin ya ai ginhpan ni gaw, Diploma in Education Program, Diploma in TESOL Program, Diploma TCL Program ni hpe sharin ya ai hte, ndai MIED jawng hpe gaw 2014 ning kaw na hpaw sharin hpang nga sai jawng re. Hpawng lamang hta jawng ma kanu kawa ni hte magam dap, makan dap de na saw shaga da ai salang kaba ni, hpung woi sara ni, hpaji dap de na hpaji du salang ni sa du shang lawm ai hte, hpawng lamang hpe galaw la lu sai lam shi sawk Maru Elsa shiga jaw da ai re. Kut Hkai ginwang Hkamja dap kawn woi awn ai hte, ninglum ninghtawng kata na gat seng ni hkan ten lai lusha ni hpe jep joi ai lam lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. May 12, 13, 2 ya laman gat seng 43 kaw ten lai lusha ni hpe jep joi ai hta, seng matsat kaw na ten lai lusha ni hpe jep mu lu ai majaw, nat jahten kau sai lam matut chye lu ai. Ten lai lusha jep ai sha n-ga, bi pu, si pu, ana jep joi ya ai lam mung galaw ai re. Mung masha marai 30 jan hpe sai jep ya ai lam mung chye lu ai. Matut nna, nam um ninghtawng hte kaga Kut Hkai ginwang kata na ninghtawng buga ni hta mung, ten lai lusha ni hpe jep joi na masing nga ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.